Kūṭādisuttapañcakaṃ. Seyyathāpi bhikkhave kūṭāgarassa yā kāci gopanāsiyā sabbatthā kūṭaṅgamā kūṭaninnā kūṭasaṃsaraṇā, kūṭaṃ tāsaṃ aggamaggayyati. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā, sabbe te appamādamūlakā appamādasaṃsaraṇā, appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamaggayyati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno pāṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvesati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ, sammāsaṅkappaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ, sammāvācaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ, sammākammantaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ, sammāājīvaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ, sammāvāyāmaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ, sammāsatiṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ, sammāsamādhiṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Seyyathāpi bhikkhave kūṭāgarassa yā kāci gopanāsiyā sabbatthā kūṭaṅgamā kūṭaninnā kūṭasaṃsaraṇā, kūṭaṃ tāsaṃ aggamaggayyati. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā, sabbe te appamādamūlakā appamādasaṃsaraṇā, appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamaggayyati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno pāṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvesati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ dosavinayappariyosānaṃ mohavinayappariyosānaṃ, sammāsaṅkappaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ dosavinayappariyosānaṃ mohavinayappariyosānaṃ, sammāvācaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ dosavinayappariyosānaṃ mohavinayappariyosānaṃ, sammākammantaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ dosavinayappariyosānaṃ mohavinayappariyosānaṃ, sammāājīvaṃ bhaveti. Rāgavinayapariyosānaṃ, dosavinayapariyosānaṃ, mohavinayapariyosānaṃ sammāvāyāmaṃ bhaveti. Rāgavinayapariyosānaṃ, dosavinayapariyosānaṃ, mohavinayapariyosānaṃ sammāsatiṃ bhaveti. Rāgavinayapariyosānaṃ, dosavinayapariyosānaṃ, mohavinayapariyosānaṃ sammāsamādhiṃ bhaveti. Rāgavinayapariyosānaṃ, dosavinayapariyosānaṃ, mohavinayapariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhaveti. Ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Seyyathāpi bhikkhave kūṭāgārassa yā kāci gopanasiyā sabbattha kūṭaṅgamā kūṭaninnā kūṭasamasaraṇā kūṭaṃ tāsaṃ aggamakkhayati. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā sabbe te appamādamūlakā appamādasamasaraṇā. Appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamakkhayati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhavessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhaveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhaveti, amattagadaṃ amattaparāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhaveti, amattagadaṃ amattaparāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhaveti, amattagadaṃ amattaparāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhaveti, amattagadaṃ amattaparāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhaveti, amattagadaṃ amattaparāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhaveti, amattagadaṃ amattaparāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhaveti, amattagadaṃ amattaparāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhaveti, amattagadaṃ amattaparāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhaveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Seyyathāpi bhikkhave kūṭāgārassa yā kāci gopanasiyā sabbattha kūṭaṅgamā kūṭaninnā kūṭasamasaraṇā kūṭaṃ tāsaṃ aggamakkhayati. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā sabbe te appamādamūlakā appamādasamasaraṇā. Appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamakkhayati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhavessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhaveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāvēti nibbānaniṇṇaṃ nibbānappaṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāvēti nibbānaniṇṇaṃ nibbānappaṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāvācaṃ bhāvēti nibbānaniṇṇaṃ nibbānappaṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammākammantaṃ bhāvēti nibbānaniṇṇaṃ nibbānappaṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāājīvaṃ bhāvēti nibbānaniṇṇaṃ nibbānappaṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāvēti nibbānaniṇṇaṃ nibbānappaṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsatiṃ bhāvēti nibbānaniṇṇaṃ nibbānappaṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsamādhiṃ bhāvēti nibbānaniṇṇaṃ nibbānappaṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvēti ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Tatiyaṃ. Seyyathāpi bhikkhave ye keci mūlagandhā kaḷānusāriyaṃ tesaṃ aggamaggayyati. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā sabbe te appamādamūlakā appamādasamusaraṇā appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamaggayyati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissiṃ nirodhanissiṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti vivekanissiṃ virāganissiṃ nirodhanissiṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti vivekanissiṃ virāganissiṃ nirodhanissiṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammākammantaṃ bhāveti vivekanissiṃ virāganissiṃ nirodhanissiṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti vivekanissiṃ virāganissiṃ nirodhanissiṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti vivekanissiṃ virāganissiṃ nirodhanissiṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāsatiṃ bhāveti vivekanissiṃ virāganissiṃ nirodhanissiṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti vivekanissiṃ virāganissiṃ nirodhanissiṃ va saggapariṇāmiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Seyyathāpi bhikkhave ye keci mūlagandhā kaḷānusāriyaṃ tesaṃ aggamaggayyati. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā sabbe te appamādamūlakā appamādasamusaraṇā appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamaggayyati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Seyyathāpi bhikkhave ye keci mūlagandhā kālānusāriyaṃ tesaṃ aggamaggāyati. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā sabbe te appamādamūlakā appamādasamusaraṇā appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamaggāyati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti. Amattogadaṃ amattapārāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti. Amattogadaṃ amattapārāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti. Amattogadaṃ amattapārāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti. Amattogadaṃ amattapārāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti. Amattogadaṃ amattapārāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti. Amattogadaṃ amattapārāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti. Amattogadaṃ amattapārāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti. Amattogadaṃ amattapārāyaṇaṃ amattapariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamattā ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Seyyathāpi bhikkhave ye keci mūlagandhā kālānusāriyaṃ tesaṃ aggamaggāyati. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā Sabbe te appamādamūlakā, appamādasamusaraṇā, appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamaggāyati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvissati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, nibbānaniṇṇaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, nibbānaniṇṇaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, nibbānaniṇṇaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, nibbānaniṇṇaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, nibbānaniṇṇaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, nibbānaniṇṇaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, nibbānaniṇṇaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, nibbānaniṇṇaṃ nibbānapoṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Catutthaṃ. Seyyathāpi bhikkhave ye keci sāragandhā lohitacandanaṃ tesaṃ aggamaggāyati, evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā sabbe te appamādamūlakā appamādasamusaraṇā appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamaggāyati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvissati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va saggapariṇāmiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Seyyathāpi bhikkhave ye keci sāragandhalohitasandanaṃ, tesaṃ aggamaggayyati. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā, sabbe te appamādamūlakā appamādasamusaraṇā, appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamaggayyati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvesati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Seyyathāpi bhikkhave ye keci sāragandhalohitachandanaṃ, tesaṃ aggamaggayati. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā, sabbe te appamādamūlakā appamādasamusaraṇā, appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamaggayati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvesati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamatto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, amato gadaṃ, amaṭṭhapārāyaṇaṃ, amaṭṭhapariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, amato gadaṃ, amaṭṭhapārāyaṇaṃ, amaṭṭhapariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, amato gadaṃ, amaṭṭhapārāyaṇaṃ, amaṭṭhapariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, amato gadaṃ, amaṭṭhapārāyaṇaṃ, amaṭṭhapariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, amato gadaṃ, amaṭṭhapārāyaṇaṃ, amaṭṭhapariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, amato gadaṃ, amaṭṭhapārāyaṇaṃ, amaṭṭhapariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, amato gadaṃ, amaṭṭhapārāyaṇaṃ, amaṭṭhapariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, amato gadaṃ, amaṭṭhapārāyaṇaṃ, amattariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamādo ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Seyyathāpi bhikkhave ye keci sāragandhalohitasandanaṃ tesaṃ aggamaggāyati. Evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā sabbe te appamādamūlakā appamādasamusaraṇā appamādo tesaṃ dhammānaṃ aggamaggāyati. Appamattassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamādo ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapūṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapūṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapūṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapūṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapūṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapūṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapūṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, nibbānaninnaṃ nibbānapūṇaṃ nibbānapabbāraṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamādo ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Pañcamaṃ.